Khitan taminan. Baik. Adopun khitan nan ambo imbau di dalam oko tu iko kini. Kan dek cupak Talago Pon, dek gantang marajalelo. Iyolah. Nyato basiang di nan tumbuah, kalau manimbang di nan ado tu, sarupo iko kini. Bona tu. Tumbuah sarupo iko kini kan dek lah sudah minum jo makan. Dek batanyo lo pia orak, barundiang sasudah makan. Kito lengong kiri kanan, awak pandang ilia jo mudiak, ari elok kutiko baiak, ombak tonang angin salasai. Ujan taduah kabuik lah ilang, samo kami sampai ko olah patuik bona ka kami sabuik niat itikad takanduang. Buliah nak samo di ganggaman. Itunyo pintak pinto kami, bunyi nak dadonga dari Sutan. Lah sampai dek Datuak. Sampai. Undian nan datang dari Datuak antah limpah ka bakeh badan diri ambo, itulah kato sanang. Tapi samantang pun baitu, samantaro kondak diri ambo, lembago pintak kami. Dek pipik bukan saikua, dek jaguang bukan sabatang, tobang nan indak sakali, masak nan indak sakali. Bialah kato jo mufakat mananti kato. Tu bakeh. Tentang sambah menyambah, satu nan sah. Kok bunyi lah sambah tu. Samo kito lihat. Limbak sabalik pado itu, bak kato ulun sabuah. Tantu batanyo sabuah. Barulah. Dek lah sudah minum. Tantu dek dari Allah, nak minta kato sepatah dari kita tu. Nah, sampai. Sebenarnya. Ya. Sudah makan. Lah, sampai tu teh. Duo batujuah kato sapatah lah, jawab sapatah. Tantu lah sonang lah mati sakik dalam diri ko. Tapi samantang pun baitu, nan namuah tu kini ko, tantu dek ujian pulo bani rasa. Lah jadi bani rasa. Marah Datuak, marah Datuak. Wayan suto tu di jalan jua kaburi, talalai ambo sangketo bukan karono lupo ingat, salasai di Datuak. Ampun jo maaf maminta. Atau lah maaf jo Datuak dalam wakatu iko kini, pihak diundang Datuak sabuah takut. Indak ka dialang jajak, diulang jajak, cukup di tepi, lalu kasukah kami mangambiak atau jawab pendek sajo. Manolah sambah nan tibo dari Datuak taradok ka badan diri ambo dalam wakatu iko. Kan iyo batanyo samo baru. Jelas sudah minum jo makan. Oh, iyo ado nan kasimpan. Batin lah dunia. Olah ka patuik bunda ka kito. Kamu nak baitu kato Datuak? Bona baitu. Lah nyato sungguah baitu tu, bajadi dak jambo dalam wakatu iko. Jadi angin tonang tu, galombang toduah, sikap lalu mana Datuak? Lah sampai. Lah sampai mana tu? Mandonga jawaban dari Datuak, pucuak dicinto ulam tu, bodoh semua tadi yang itu. Bona. Yo kato sapatah tu bona kami nanti yang tuan. Inilah tuan kami. Bona. Tapi samantang pun baitu. Nan sulik kan iyo mananam budi tu. Jangan babaliak tangan bona. Bona. Nan jadi semua baitu, elok kita duduk. Tapi Bona. Dek urang tuo sabuik, pangulu saundang-undang, ulamo sabuah kitab. Bona. Nak saketek sajinjangan, soko lahia jo batin. Nak kami anta lo rundiang ka banyak. Yo mananti lah tu. Mau pakai supaya mananti lah tu. Baru dah. Manyo Sutan Panen. Lai, mau ada. Pihak ka badan diri kami dek mancari bulek sagolek, mancari picak salayang, di batang lamo ka jatuah, dek pandan jalan lamo sampai. Kalau lalai ka talambek kato dipulangkan, maaf minta izin jo rela tu. Pado Allah, Datuak. Diulang kili wak tikam jojak, diulang kili kok sipi, ditikam jojak kok abi, borong juik tunjuang Sutan cako. Dek Datuak takona kini, di kami lah kito lamo. Lalu ri bona Datuak manyabuik di hadapan niniak mamak, muko kito basamo. Kan bona baitu. Bona baitu, Datuak. Iyo, pucuak cinto alun tibo, sumua kalian tobik, cau tan kami mamakaikan, Sutan. Paralu, Datuak. Ma Sutan Pamenan. Lai, Datuak. Sombah tibo. Lalu, Datuak. Sombah saujuik dengan simpua, indak basibak jo basisia, bukan bairo jo bateh, sombah kapado niniak mamak, nan godang nan batuah. Nan tinggi karano dianjuang, nan godang karano diambah. Sampai pulo kain mangguling api, bila ulama jo tu angku, iyolah, alang jo ampang limo, jo banti pagawean. adat. Boleh. Buek di manggunokan duo tamu di dalam imbauan kami duo. Lalu lah. Tapi dek cupak talago ponuah digantang marajalelo, nyato basiang nan tumbuah, kalau nan ado. Tumbuah sarupo iko kini. Yo. Tumbuah sarupo iko kini, tagak di sipaik nan badiri, di alua dalam tampuah, sangat di batin tasambunyi, sangat di lahia kalihatan. Bona. Lah dikatokan di dalam adat, tiok-tiok nagori kayo badiri juo, kayo sorak laju. Bona. Lah disuruah dinyo Allah, nan buruak samo dibuang, nan elok dipakai, tumbuah sarupo iko kini. Bona. Tumbuah sarupo iko kini kan lah tajadi jo kabun di antaro anak kamanakan kito. Yo. Adat lah kewi, sarak lah nan undang mairiang di balakang. Luar daripado itu, lah tajadi pulo jopuik jo anta. Jopuik Sutan dek lah tabawo, anta kami dek lah sampai, ko malah sampai di rumah nangko. Yo. Lampin daripado itu, tumbuah di anak laki-laki tigo lah wajan tapakai. Bona. Partamo anak ka jadi malin, kaduo ka jadi kotik, katigo jadi pangulu. Dek pisau silek bamato duo, biasa mangko ka majang. Dek ketek bari namo, godang diagiah gola. Ketek banamo Ilham, namo ini? Rahmatul Ilham. Rahmatul Ilham. Lah godang diagiah gola dek mamaknyo, nan bagola Malin Sati. Iyo bakondak kami kini ko, iyo nak dilarang samimbau, nak dilarang sabuik namo, nak batuah diimbau bala. Tolong dek Sutan maimbaukan di labuan golong atau di pasa di rami. Salampin daripado itu, inyo ko iyo urang ketek mudo mata, baru umua baru tahun jaguang, darah alun tampuak pinang, ilmu aka lapek dulu. Nyampang kok lah elok ratak tangan, kurang kok panukuak, kok tenteng bawo ka pambina. Iyolah. Kok ratok lo tak lidah, khusus iyo nak bawo ka nyelosai, kok nak pajoni. Limbak daripado itu, nan bak pituah Sutan juo, diambiak batang kumelu, dibawo ka ujuang pulau, diracik jo sokin ka jadi tawah, dilidiakan. Iyo, wana andaknyo tibo bak puntiang tibo di ulu, nak Sutan. Yo. Takonak pati jo ambalau ka ungkai, raso tak mungkin, antah kok Allah manggorakkan. Iyolah, Mama. Samo mamintak kito kapado Tuhan, barokat doa sapatah, salamat lahia jo batin, santoso dunia jo akhirat. Itunyo pintak pinto kami. Nak bunyi, nak iyo, nak kami donga pulo dari Sutan. Lah sampai. Sampai. Rundiang nan datang dari Datuak, antah limpah ka bakeh badan diri ambo. Itulah kato sabana. Saketek tidak nan bukan di dalam iyo balako. Luruihlah sudah bagai bonang, bontuak dimakan sikik-sikik, indak manganjangkan. Iyolah. Pihak dipintak pinto Datuak adok ka badan diri ambo, indak ado pintak nan tak kabua tu, indak ado pintak nan tak kabua. Tapi samantang pun baitu tu, samantaro kondak tadi bakabuan tu, limbago pintak dari diri ambo. Mamintak ambo ka Datuak dalam wakatu maso kini tu, nyato di alua nan batubuah tu, bona di adaik nan batubuah. Dalam wakatu maso kini, pihak di badan diri ambo adok ka badan diri Datuak. Tandonyo jo pun batabau tu, datunyo anta badan tu. Kan dek batali ko baik, dek batangkok ko bajinjang. Itu nan pintak pinto ambo, malulah Datuak tantang tu. Lah sampai. Lah, sakiro sampai. Tapi dek adat kato baiyo, pusako baiyo masambuik, di kami lai duo batigo, di antaro inyo. Iyo nanti jo, Sutan. Mau pakai seperti nanti, Sutan. Ulang kiri, batikam jojak, ulang kiri, basipi, batikam jojak, ko abih jam dia ujuik undian tentang ko. Yo. Dek lah kami inok manuang nah. Manuang. Pikia-pikia dalam-dalam. Agak badontong lah, silent baguak, kadang ka topi. Ha, kalau barito bumi langik. Ha, nak nyato siang bari, nak jual air, boleh papapan sikam ni. Lah sampai di Datuak. Rundiang nan datang dari Datuak, antah limpah ka badan, dalam wakatu maso kini. Pihak di badan diri Datuak urang pangarih bijaksano, nan tahu dek ereng dendeng, arih dibayang ka Tuhan. Copek kaki ringan tangan, copek kaki tak panaruang, ringan tangan tak pangocah. Dalam wakatu maso kini, pihak di badan diri Datuak adok ka badan diri. Dalam wakatu maso kini, tanjuang lah ronah ka sabaliak, nan tantu ronah ka pihak mandi. Kan nak baitu kato Datuak. Lah nyato sungguah baitu tu yang ka jadi jawab di ambo dalam wakatu maso kini. Kan dek batali bairik tangkok bajinjang. Tandonyo jo puk nak nyo tabau, antam nyo pakai. Itu nan pintak, mamalu lah. Sutan Manampang, kolam tu, anu, jalan ya, gitu ya. Mungkin ya, lain padang, lain belalang, lain nagari, lain adatnyo. Kalau istilah kami di Mudiak, ka Sukamanta, ka manjapuik. Nah, itu. Itu kalau apa dek Sutan? Yo, memang batua. Ati mano kini ko dek kami lah satu. Itu alua tantu lah samo kito tu. Adat yang kito pakai. Tapi di bak nan cako, tandonyo japuik tabawa tantu ado nyo tu. Rukunnyo syarat. Di situ kabur aja. Situ nah kami apanya. Iyo, bak nan cako iyo nyo tu. Tandonyo japuik tabawa, rukunnyo syarat. Yang partamo dari kito tantu sambah manyambah dalam adat, tali batali dalam adat. Atau sabuik di muluik manih. Muluik manih calumpang kato, baso baiak mulo dijual di dalam cupak mutiara banamo adat Sutan Santu, Sutan Suriah mano tu. Limbak sabalak pado itu, tu tantu ado salampih lain daripado itu. Tantu tibo di gain nan balucek, tibo di Dek kami ado paninggalan dari Datuak, tantu ado kami manuntuik. Yo, nanti jo Sutan nyo. Iyo, ado mau. Iyo, ado. Ah, ado yang buat. Baik, Sutan. Banyak. Sutan, kini lah bapulang ka apo? Lai cukuik samparono babaliak itu, mintak tu kami nyo. Lah sampai Datuak. Itu sampai. Yang dari Datuak, dari Datuak. Artinyo, nu pihak dipintak itu ambo ado ka badan diri Datuak tantang nan itu. Tibo di alua nan batu, nan ado adat nan batu. Limbak nan daripado itu, pihak di badan diri ambo, ado ka badan diri Datuak. Nyato tasimpan tampek taruah, talotak di piti nan bamewah, kini lah tibo di talapak tangan ambo. Dalam wakatu maso kini, tandonyo japuik batabawa anta anak nyo sampai. Tapi samantang pun baitu, pihak dipintak pintu Datuak, tandonyo anta anak nyo sampai. Kiro-kiro dek Datuak sapanjang adat. Kan bana baitu kato Datuak. Iyo. Nak jaleh siang bahari, nak nyato urang babulan, pitih kapeh baliak, pitih kato bakalan. Kami mamanuhi sapanjang adat Datuak. Oke. Kami balalu, Datuak. Ma Datuak. Etek ditanyo urang Bangkaulu, kosiak baralun ka tapian, dianjuang somah dahulu, rundiang ka Datuak dibaliakan. Kato dari Datuak dalam wakatu itu kini, pihak di alun kato Datuak, nyato di adat malakai. Nyato tasimpan tapi taruih talotak di piti nan bamewah, kini lah tibo di lapak ka tanah. Dalam wakatu maso kini tu, pitih kato lah baliak, pitih kato lah ka adat, kami padanai sapanjang adat tu. Limbak nan daripado itu, nan ka jadi jawab dek kami, kok pun indak malimbak ka utang dak luput. Alah salamat kapado Allah, alhamdulillah ka jawab. Lah sampai. Lah sampai, Datuak. Yo. Datuak ambo, Datuak Ungguang. Lah, yo, ambo. Sababnyo Datuak maimbau Datuak dalam wakatu iko kini, nyato basiang ka dibunuah Datuak, Datuak manimbang dari lado tumbuah siko kini. Pihak di Ungguang nan datang dari Datuak tibo di badan diri ambo, kok guni lah samo kami longga, lupo lah samo kami longga. Tapi dek luru batujuan Tuak, sato sapatah ka jawek junjuang sabuah partamo. Namun baa tu nyo lai kini, Tuak, pihak di badan diri ambo dalam wakatu iko kini. Kok manih ko alun tababuak surang, kok manih paik ko alun taludah. Limbak nan daripado itu, Tuak, pihak di badan diri ambo duduak surang baru bapikia, duduak basamo tampek bayo, dielak kato mufakat mananti Datuak katiko. Tuak, Tuak, sababnyo Datuak nan maimbau tu. Kok bunyi sampai, sampai rumah. Bunyi kato sapatah nan jawek junjuang sabuah sama-sama. Tapi santang itu, namanya dia pun rahasia, jadi. Oke. Itu baik, muka tu kita lewat. Nah, pakai orang tahu kita. Hewan. Hah? Hewan, hewan. Itu, itu. Jadi, satu tahu, tadi orang tahu ni. Makan sudah, bayangan tu dulu, eh. Makan nasi ayam tu kira-kira dulu, Pak. Datuak ambo Ungguang. Sababnyo Datuak nan maimbau tu dalam wakatu iko kini, dek mancari ko saukua tu, dek mancinto bona nan sasuai, rundiang lah lambek kumbalinyo, ampun jo maaf ambo mintak. Kato lah maafnyo Datuak dalam wakatu iko kini, pihak di radiang Datuak nan sabonta nan tibo di badan diri ambo. Indak ka diulang jojak, diulang jojak ka suku di titi dan ka sapah kami mangambek kami. Sato jawab pendek sajo. Apolah jawaban dari kami dalam wakatu iko kini tu, pihak di badan diri ambo, adok ka badan diri ambo. Dalam wakatu maso. Pihak di ari sahari ko tuak disabuik asa mulonyo nan balukih balimbago, sajak langik basintak ka ateh, barulah bumi mahantam turun, tabiklah cahayo nan salatan, diam di bumi dengan langik, ompek di langik tajangkau. Togak nan indak do batiang tuak banamo si bintang timur, tawannyo bulan jo matoari, kosan dek gorak jo tatagia, samaso Allah ko pambari, cahayo nan bukan alang-alang, siang tak dapek jo baliku, torang malam basiang. Sarikat samo manampak, nyato dek kito nan basamo dalam wakatu maso kini. Dipandang-pandang ibo nan tuak lah elok tampak di mato, lah lozat pangonan diri. Dalam manimbang-nimbang juo, di ingan takadia gorak Allah, datanglah mimpi rundiang baiak, itulah pohon katuang adat, rasan cahayo nan di langik. Duduak mupokat dalam adat, batompat di ruang tongah, basanda ka tiang panjang. Lah sapokat aka jo budi, tuak lah sakato lahia jo batin, rundiang abih patuik lah sudah, tandonyo iyo di Satali bonang jo suto tuak bapiuah bapilin tidak, bakumba juo kaluar. Pangabek taji pamulang karano Datuak lah pamuk. Lah adi niniak jo mamak sarato ibu jo bapo, manamui buek nan bakarang, manaputi jondi nan dak buek. Tarontang tunun di ponteh, babonang di cukia ragi, dipunta sadonyo lapuih, turak nan samo lalu juo. Babayang ditimpo paneh, bak condo baju talituak, tagak di adat baidaman, nyato di pusako nan baidaman. Nan takilan, nan talakalang, nan tarigi pado mato, pihak di rundiang Datuak nan samantan. Tandonyo jo kuik katabau, siro nan dak. Umak jo kami jo kuik katabau, antah di kami nan sampaikan, bona baitu kato Datuak. Iyolah. Limbak nan daripado itu, pihak di anak kamanakan kami. Datuak kan sudah mamandangi manulangnyo urang ketek bulu matah, baumua balun satahun jaguang, badarah balun satahun. Aka singkek pandapek balun, bailimu jauah sakali. Limbak nan daripado itu, pihak dipintak pinto Datuak, kok lai elok rotak lidahnyo, kusuik bau manyakai, koroh bau mandumeh. Ka lurah samo mandaki, ka bukik samo mandaki, ka sumba ka lurah samo manurun. Kan bona baitu, dulu itu. Bona baitu. Limbak nan daripado itu, kok basuo panjang singkek, singkek di Datuak ka mauleh, panjang kami ka mambilih. Kan bana itu kato Datuak. Yo. Lah nyato sungguah baitu nan ka jadi jawab di ambo tu. Dalam wakatu maso. Jo jari sapuluah kami tampuang tu, kok indak, bukan jo jari sapuluah, jo bumi Allah kami tampuang. Olah kasonangan tu. Limbaknyo daripado itu, pihak di badan diri ambo ado kawanan diri di Datuak. Dek Datuak takana baru, dek kami lah tacinto lamo. Limbaknyo daripado itu, nak orek kami mangocik, nak suko ka urang di kampuang, ka tahi ka koto kami juo. Dek ketek dari Datuak bari gola banamo si Ilham, lah kini bari Datuak bari gola Malin Sati. Kamu nak baitu kato Datuak? Lah nyato sungguah baitu, Tuak, nan ka jadi di ambo dalam muko tu kini. Nak jaleh surang babulan, Tuak, nak jaleh surang babulan. Putiah kato kali, putiah kato no adaknyo kini. Tantu. Nak kami lajokan juo kami mufakat, Tuak. Mananti juo lah Datuak sakutiko. Ah, kami pakai. Oh. Tantu, yo, kami tanyo dulu. Ah, tunjuakan sakali. Iyo, kok tungga pinang sabatang, eh. Kok ndak suko, yo, kok sia ka tukanyo kami tu. Nah, iyo, kadang kok ndak bare tu, Pak Boy. Amek jan itu, Boy. Nyo golak kan basuko tu. Ah, golak kan basuko. Eh, suko ko kan dek gaji, kadang dek malu dan banyak kan. Rasonyo jujur. Oh, mayo tu. Nak, kok den cepang suku, cinto pandang suku, kok bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Ati mona kok bisiak ko lah nampak untuak ah. Artinyo kok imbau tu lah samo kolongan. Artinyo pihak pintak kito Datuak ado kapado diri ambo dalam wakatu itu kini, satu nan partamo dalam wakatu kini, tantang gola anak kamanakan Datuak manjadi ibu bapo di kami di siko. Ati mona dek ketek banamo Godang, ketek banamo Godang Bagola, Bagola Malin Sati. Samo ado itu kato Datuak. Lah nyato sungguah itu tu, ambo dalam wakatu maso kini, tu ati mona. Siang ka kami patungkek tu, malam ka jadi kalang ulu, kami mau pasangan kami sarato buah nan olang, olah ka sanang tu. Lah sampai tu? Lah sampai. Sapanjang kato Sutan jo pucuak pisau dalam tibo tu. Yo. Tapi samantang pun baitu kini ko. Lah dipanjek tinggi-tinggi, lah panuah pucuak salaro, yo dikali dalam-dalam. Kan lah basuo dek isinyo. Bona tu. Kate kan lah tamu jantan tu ka bawah, lah dikasih bulan. Iyolah. Itu pulo ka saponyo pulang maklum tu. Lah sampai dari tu. Dunia lah datang dari Datuak, tempat dari ambo salah kato sabunan saketek tidak bukan iyo dalam iyo balako. Dulu lah sudah sampai bonang bantuak di sampai situ-situ. Ati mano pihak pintak kito Datuak, kok kondak lah bawi pintak lah balakuan. Mah kami membangun pasangan kami satu buah golong. Limbak sabalik pado itu, tu banyak urang tantu cici-cici bapilih, anyuk-anyuk bapintih. Limbak nan daripado itu, pihak dipintak pintu ambo, adok ka badan diri Datuak, lalu ka terima kasih ini. Ati mano tu, tu tobang tu, tu basabo batimba, panggang basabo baliak. Tibo di anak kamanakan kami pulo, kok tibo di ateh korong kampuang Datuak, tantu nan ka jadi pulo manantu di Datuak. Dikosongik lah ka namonyo. Datuak kan sudah mamandangi, manolah nyo urang ketek mudo matah, baumua balun satahun jaguang, badarah balun satahun pinang, aka singkek pandapek balun bailmu jo sakali. Labiah-labiah sacaro barumah tanggo tu ah. Ati mano kok copek kaki kok talangkah tu. Copek tangan kok nyo mamocah tu. Singkek dek Datuak ka mauleh tu, panjang dek Datuak ka mambaliak. Itu pulo nan pintak, pintak mamalu lah Datuak tantang tu. Lah sampai Sutan. Lah sampai Sutan. Sapanjang ujuik rundiang Sutan nan talimpa kok kami nan mandatang. Sutan diulang kili di kami ajak, diulang kili di sisi, di kami ajak ka abi, diambiak ujuik tangah habis. Iyolah. Apo lah ujuik rundiang nan Sutan. Pihak di anak kamanakan Sutan. Tibo di dia pasangik, iyo nak ngopocik oleh gonggom tuagu. Kan bona baitu. Bona baitu, Mak. Iyo, lah kami pocik orek gonggom tuagu lah. Kurang lo, tapak tangan bumi nyo langik manampuang. Abih tu pulo ka saponyo, pulang malum ka Sutan. Oke lah, bitu je lah, tu pasal roti sajo lah, tu nambah mandi dan sungai, lah, senang tu, Datuk. Anu. Indak. Lai, Bang, Datuak. Disombah Sutan di Jalang. Lalu, Bang, Datuak. Walaupun disombah Sutan di Jalang tumbuah sarupo. Lah sudah minum makan, dia malah kuat, dia ambil. Dia sampai. Mana tu? Daripada itu. Kalau nyo semua ka dikali, rantiang ka dipatah, badiri punggu dalam nagari mandirikan adat di pusako. Yo. rantiang ka dipatah, badiri pangulu dalam nagari, Nampak tagak batang maisi kok iyo nan baitu. Datanglah kopa dari Moka, marilah samo kito liek, nakodo nan iyo di perahu, dan di ateh Gunuang Padang. Iyolah. Tiga, tiga. Lah sudah minum jo makan. Mukasuik bana di dalam hati. Ya. Jika takambang pulo basa, daun tahelun pulo cabiak, cangkia tasusun pulo perek. Ecok putiah kulito padam. Sudah nak baranti nak lai. Lah sauju, lah saukua kami nan datang, lah saukua kami nan datang. Lah saukua kami nan datang, kok duduak lah maraso koni, kok tagak lah maraso koni. Kok duduak iyo nan maurak selo, kok tagak nan maayunangkan. Iyo nak manuju ka tompek kami macam-macam. Sakian, sambah aku sudah. Lah sampai dah tu. Itulah sampai. Rundiang nan datang dari Datuak talimpah dari dia, ambo dalam wakatu maso itu. Ini kok kondak tantu biaso ko buat tu lembaga tu tak usah. Tapi dek musuah dek ambo dalam wakatu itu. Samantaro kondak ka buat tu lembaga pintak dari bulihan. Ati mona sambah nan tibo dari Datuak, kalau kami indak salah longa. Kok duduak lah taraso konek, kok tagak taraso koniang. Kamu nak baitu kato Datuak? Iyo. Lah nyato sungguah baitu tu, angka jadi dek ambo, ati mona Datuak ko. Kok duduak namo selo, tagak namo langkah, kumbali sampai masing-masing. Tapi mano bida dari Datuak, dia duduak taraso konek, tagak taraso koniang. Sio-sio utang kok tumbuah tu. Sampai. Lah sampai Datuak. Hasan. Ayo, Bang. Yo. Kami lai duo batigo namo mananti, ya, sakutiko. Pakai nanti, nanti. Duduak koni, kok tagak koni, duduak koni, nanti yo ragu kita ngopi. Jadi, ya, alangkah. Masih teringat. Lain. Tapi cako namonyo, jo jak jo Sutan, nah. Iyo, Cak. Iyo lah tingga ulah, tak monggo baliak tu. Iyo, lalu. Lai dalam ado. Iyo, lalu masuk. Iyo diulang kiri wak tikam jo jak, diulang kiri pipi tikam jo jak tadi. Iko nan pintak pinto kami, dek sakaji kami nan datang, eh. Bona tu. Iyo, nah, iyo mintak togak turun tanggo. Oh, sabab baa dek baitu. Balayia lah nyo sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Bona tu. Balayia lah nyato ka muaro. Tagonangnyo lah pambatang. Kini ko kok duduak nak murak selo kami. Togak nak iyo nak mayun ka langkah. Iyo. Bonjua suruik ka pangkalan. Iyo mohon dilapeh di ati nan suci, sarato angkon janiah. Bona. Itu nyo pintak bito kami, bunyi nak bidonga itu. Lah sampai dek itu. Sampai. Rundiang nan datang dari Datuak, talimpah ka Datuak, sadang di Datuak, itulah kato sudah. Tapi samantang pun baitu, pihak badan diri yang tantu ko bawek ko tantu nak sapikua, ringan ko nak sajinjang je tu, eh. Ati nan nak iyo lah, iyo kato ilmu pakat mananti je lah tu sakutiko. Ambo pakai juo nanti. Ah, sudah. Bismillah. Tuak, pakai. Sabalun Datuak mambaok tu dalam kopi ko, mati rundiang nan datang tibo di badan diri ambo. Kok buliah samo kito dong, nah, ko samo. Tapi dulu tu kan, atas patah dia, ini aku buat samo. Cuma nak ini, dia tentu nak minta patah-patah dulu, kata. Sampai. Sampai. Rundiang datang dari tiga satu. Malah Datuak ambo, Datuak ambo. Sababnyo Datuak nan baimbau tu dalam wakatu iko. Inyo tu basiang dek tumbuah cukup memang dengan lain. Ati mano dek mancari paham sauku tu mancinto bona sasuai dengan lalambek kumbalinyo ampun jo maaf maminta. Kato lamah punyo Datuak dalam wakatu, undiang Datuak nan sabonta ko, kalau duduak namo selo, kato gak namo yang lengkah, nak izin turun tanggo dari Datuak. Kamu nak baitu kato Datuak? Iyolah. Hanyo tu sungguah baitu tu ka jadi di ambo dalam wakatu maso. Pihak di badan diri ambo ado ka badan diri. Ati bacinto nak, ambiaklah misa jo kiasan nan untuak mambak umpamo urang manobang kayu banamo Embun nan Bosa tumbuah di pantai Kalong. Ditobang tak punyo robah tu, tiok ditakuak batagak. Lah salurah timbun nan saguguak, timbun nan songka, tatogak apa di bawah kayu nan indak barubah. Dalam sasaat sakutiko tobik pikiran dek rang tukang, dipanggang kumayan baruih, diasok baniah bakuliah, mangko ka robah kayu nan tu. Gongko rayo ka ujuang ari, golok kupito tongah padang, robah ka tongah lauik bosa, kulik manjadi kulik lanseh, dahan manjadi nago pati, rantiang manjadi ular karang. Dalam wakatu maso kini, dicari tukang nan pandai, pandai manarah manilontang, pandai marapek dalam aia, dondang sudah lahia tatogak, ibolah ati maso kini. Ka di ujuang dondang ka pulau, lauik baamba bamiloa, toluak bapancang balarangan. Itu dek ambo nan baruso, pulang alun barontang. Lah sampai. Lah sampai, Mak Tuan. Sutan nan baayun bagamangkan, bapucuak bakaratangi, basawok tangah duo itu, unjuak indak borikan jauah tibo. Iko den pindah cinto kami, sakali kami datang, iyo nak mintak turun tangguang, iyo nak sidin jo den Sutan. Di pulau Pesapo pulang. Lah sampai. Sampai. Runyo nan datang dari Datuak. Tapi samantang baitu tu pihak di badan diri ambo, ado ka badan diri Datuak. Ambiaklah misa jo kiasan, tambah umpamo urang mano. Diiliakan muaro nan panjang, ditompoh kelok nan baliku, tampak sabuah kayu godang, di situ badan tabuang. Aia joniah ikannyo jinak tu, umpan jatuah ikan tak santun, mabuak batalun ka ujuang jari tu, tangan takujuak di ateh tangkainyo. Itu dek ambo nan baruso, maklumlah Datuak tantang itu. Lah sampai dek, panjang dek rundiang Sutan talimpah pado kami nan datang. Pihak di diri kami nan datang, wari jari bajawek, manak lai kopik, tutua lai batarimo. Ndak ado pintak duo, iyo buleh ado ko ndak. Yo. Tapi samantang pun baitu, nan bak pituah kato Tuan juo ko, innamal a'malu binniyat. Sagalo sasuatu jaleh jo niat. Nan niat kami ndak ado balamo-lamo, siko Sutan. Hanyo baniat kami hanyo untuak maanta mampulai, baitu pulo ka Sapoi pulang maklum ka Sutan. Lah sampai deh. Sampai. Ulun nan datang dari Datuak tarintah ka badan dia. Tapi samantang baitu pihak badan dia ambo. Datuak kami ambek kami juo, pang kami juo. Ati mona pihak dipintak kami juo Datuak. Indak baniat ka malam. Kamu nak baitu kato Datuak. Lah nyato sungguah baitu pihak badan diri ambo, ado badan diri Datuak. Dalam wakatu maso kini. Ati mona pihak dipintak pinto Datuak ado ka badan diri kami. Samantaro ko ndak ka dikabua untuak limbago pintak ka dipiliah dalam wakatu maso kini ado ka badan diri Datuak. Nan partamo sakali tu tantang juadah nan kato. Makan Datuak ko kurang konyang, minum ko kurang sajuak. Makan Datuak ko kurang konyang, minum ko kurang sajuak. Duduak ko indak di tampek. Sombah jo simpuah ka mano tu. Limbak nan daripado itu, tuak pihak di badan diri ambo, iduik ka badan diri Datuak dalam wakatu maso kini. Samantaro ko ndak ka dikabua untuak limbago pintak ka dipiliah ado ka badan diri Datuak dalam wakatu maso kini. Godang mukasuik iko nan kato gadang tu, limbak nan daripado tu, nan pintak kato ambo ado ka badan diri Datuak, nan bak santan di ujuang kuku tu, nan bak balun-balun malam. Diikok dikombang salah bakuku tu, itu nan pintak pinto ambo, maklumlah Datuak. Lah sampai, Sutan. Lah sampai, Datuak. Sapanjang jo rundiang Sutan nan talimpah kapado kami nan mandatang, simak ciek-ciek, tujuah sampai ka pangka bulu, samo ka dalam. Apolah juo rundiang, ndak ado lah pintak ndak babori, ndak ado lah kondak ndak balaku, tapi samantang pun batua manjalang pintak ka babori, manjalang kondak balaku, takona pulo di Sutan. Tantang hidang minum jo makan. Bona tu. Tantang hidang minum jo makan, makan kok kurang konyang, kok minum kok kurang sajuak. Limbak daripado itu, tantang kadudukan Datuak nan mandatang, kok indak utak satu itu ampeknyo, maaf di banyak, banyak-banyak izin jo rela di Sutan. Ka mona baitu? Mona baitu. Singkek sajo katawan, tantang kadudukan kami mandatang, sosak tompek lapang, pikiran lai kewi bona, yo tu. Adat kito. Salampiang daripado itu, tantang hidang minum jo makan, samo-samo kito pulangkan ka muka kan satu. Baitu pulo ka Sapoi pulang maklum ka Sutan. Lah sampai dek Datuak. Sampai. Dunia nan datang dari Datuak talimpah ka badan. Kok mulia samo ka junjuangan, lupo lah samo ka muka. Duo batujuan kato sapatah lah Datuak jawab, dunia sapatah samo. Tantulah sanang dalam ati tu, sajuak di dalam hati. Tapi samantang pun baitu tu, samantaro juo kok nak ka dikabua limbago pintak, ado ka badan diri Datuak. Pihak di ari nan sahari ko, dek ari banamo elok tu, iko banamo baik. Maklumlah iko masalah kito salasai. Pihak di anak kamanakan kito nan kaduo balah pihak. Iyo, badan cako tu nan bak santan di ujuang kuku tu, balun. Jokok dikumbang salah. Itu nan pintak. Maklumlah itu. Anu yang kita ni. Ndak ka dikabua limbago pintak ka diguliang tadi. Babaco dek Datuak duo sapatah, basandang ka dalam, bagantuang ka dalam tinggi. Itu nan pintak. Baik. Yo, Iyo, dek adat kato baiyo, pusako gayuang sambuik, yo, dek kito lai duo jo tigo, nak dianta lo rundiang ka banyak. Iyo mananti, yo, Sutan. Ambo pakai supayo mananti. Itu dek kami asal kondak kito buliah pintak dari lo, ayo lo topik itu boneka. Dia juaro, kodang seperti boneka. Lima katigo untuak kami mamin sabalah banyak. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shighara. Amin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Amin, amin, ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Amin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najatun minan nar, al afwa indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalatu wassalamu ala, walhamdulillahi rabbil alamin.